Akari ba Mbajone wondini ya Mwanganthia gicigo kia Central Imenti bena kia kuwirirwa nyuma yabo kwithira bakiamukira transformer ya stima kuma kiri obisi ya mubunge wao Kirima Ngucine, bakiuga bo baturaa kiundu na indi kwa itara mbere buru ni bonete weru. Nkuruki bugwite nende biashara cio ikethe ikithegea buboya na kinya kwambiriria ingi iria ikethe ikiumiria mwanki wa stima kenda uciukiria uturone bwao. Mutugi Kare aina riboti ii. Akari ba Mbajone kuma wandini ya Mwanganthia gicigo mbunge kia Central Imenti bena ya kugwirirua nyuma yabo kwona mweke jwa stima. Buu ni nyuma yao kureterwa transformer ituurene ri ni obisi ya mubunge wao Kirima Ngucine. Aria akari baa na ikeno ikinene bakuuga atongeria baingi ni bakurukirite wathanine, indi bo batonawa kubarita mundune. Ka nkwenda kuuga nteto cia ma, Mheshimiwa Kirima, guti mwana ungi waithiria Central Imenti uria aithirwe kuuma nthi irombwa, Mbajone tuture mundune kuuma nthi irombwa, inya kuuma bakinya ta bangi bonthe, indi narua tukuumba kuria tura transformer nkijugwa ngandene Mbajone. Turiuga igukurukite MP babaingi na turi na promises, empty promises. Lakini narua, 40 years, miaka yetu 40 in the wilderness igukinya. Uni nturaga kwina mundu, ntigua taarifa, nontu ucorete na mwanki. Batu turi akuru, twi marikone utuku turara gwatata cuburia mundune. Kuuma narua tutiatata cuburia kairi, twi tugwitaira ngugi, aana betu inya baria twi nabo, twabaitaira ngugi, twi marikone, twi nyomba, bethomaga, twi na weru bwaku munene. Na nkabaromba nandi nontu transformer ikwija. Inya bete na mbere kumikaria uu barakaragia biu bingi. Kuuma narua wona itithua au inya uroeja na kigoti kiandiki Kenya Power nyuma au, akauga keja acenjania iu ajukia aburetere ingi. Bukamwitikirieni amijukia, tutiambite kumenya. Nkuruki nandi ni baugite biashara ciigii gutumira stima bakambirie iturene riao, kunyia ngendo indaja na kinya gucukiria kimuturire. Rutere rwa aana betu, rutere rwa CBC, ruria rurari a kithomo kikinene, inkwitikia aana betu bakoona weru na tukoona bo ubatetherie nabo. Na turari twikwenja, kinya bwantegere ibukwona uu impenjete. Nandi uni kuuma narua ntenja kairi nontu nkwona stima cia kwithagia mutundu. Wina mwana oku ukwenda kuthithangwa mutundu amatuka guntu, kana mwekuru akenda kuthithua kiongo amatuka guntu, antu matuka charia, babwitumireni opportunity iji, kwithire kwina gasaruni aja, kwithire kwina muntu ukuthithia mirango aja, antu aburiaga ngarama gwita kwithirwa kuraja bukaithairwa wariku? Waja uju. Whether stima iji cigututethia na njira imwe na kana iria ingi ti kumurika aki weru. Muthiene kuuma kiri Stephen Mwongera, mutethereria wa mubunge Kirima, naugite juu ni mwanjiro bari na mworoto jwa gutigira matura jonthe jari na stima. Mbiji twina ntura ingi inyingi ma, o, na ajo citiromba kuconnectwa na stima. Inya Mbajone muru ajo uju ni aturi betu, nabo mbarombe mbuge rumu itakirwa na ntuku imwe. Na thina cia nthiguru itithirwa na ntuku imwe. Tugetha twithiria kaoro, kaoro uu, nari babwi narua aja, antu baa ba ndera muru ora baraikagia thimu gucanjirwa na aracharia. Thaa ii bagacanjirwa akui muturi. Ukathura muturi ena gintu, nontu no ja giaku, inya ngwa igotethia na njira imwe kana iria ingi. Kuuma Mbajone wandine ya Mwanganthia gicigo mbunge kia Central Imenti, nkiripotera nteto cia weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.